И школа онлайн оцу проектехь доьшуш 5 шо кхаьчна бераш а ду. 50 шо кхаьчна нах а бу. ТӀаккха баккхийчарна и шайна ца хаьа, иштта шайна и кӀоргера ца хаьа аьлла, вевзачуьнга, везачуьнга, гергарчуьнга шайна ца хуург хатта царна хала ду. Ткъа и санна йолу проект тӀехь царна паргӀат ду и хатта, Ӏама оха, цхьаболу дешархойхула, Тамара, суна тахана урокехь и тема ца лаьа суна ахь бохуш йолу, суна гӀиллакхех лаьцна. Иштта стаг дӀаваьлча, муха ала деза ша тезет вахча. И юха стаг цомгуш хилча, муха нийса ала деза. Кхин а цу тӀе тухуш хӀун хила деза. ТӀаккха нийса и мотт яздан, еша, элпаш, аьзнаш Ӏамийна ца Ӏаш, оха и санна долу хӀума а дуьйцу. ТӀаккха цуьнца а безало и мотт. Иштта дукха дика ду, дукха хьаэца уьйшучунна дукха дика хӀума ло оцу проекто. ТӀаккха цул сов, тхо массо а генан пачхьалкхашкахь ду тхо и белхаш беш, дешархой тхан Америкера бу, Англера бу, Францера бу, вай хӀинца дуккха дӀасабахана нохчий бу, церан доьзалш. ТӀаккха вовшийн гина доцуш чӀогӀа уьйраш тасало тхан, гергарлонаш тасало, и дешархой цхьа шен чуьра доьзалхо санна дукха везало хьуна, цунна и гӀо дан лаьа хьуна.